Continuamos con los sonidos de la vocal I. En español I, en inglés I. Ese es el primordial, I, ¿sí? Pero tiene otro. ¿Sabes cuál es? E. Ejemplo de I. Hi. Hi. ¿Sí? Ejemplo de E. Et. Et. Cuidado. La mayoría et lo pronuncia it. Eat es comer. Es el diptongo ea. Eat genera ese sonido de i. ¿Sí? Et. Et. Como la película del payaso. Et. Hi. Pin. Pin. Oye, casi e, pero no e. ¿Sí? Et. Pin. Hi. Hi. El primordial. Esos son los sonidos de la letra I. La vocal I. Mucho cuidado con et.